Bunda kan kepala sekolah. Kenapa guys? Melihat orang Administrasi. batuk Sekaligus gitu. guru TK. Kalau orang batuk sampai gini, gitu. Biasanya agak begitu guys. Kita lihat guys. Kita mau lihat guys. Tapi enggak guys. Saya yang buat ditanya ini. Nah, kalau batuk itu kayak gitu, ketekan gitu. Kayak aku tuh kemarin batuk, kita tekan batuk, tekan batuk. Guys, kita itu guys, apa kita dengerin batuk saya ya kayak begini. Kita kayak begitu. Jadi agak yang ketekan-tekan gitu, apanya sakit gitu, dadanya sakit apa gitu, ada apanya gitu, tahu apa tuh. Dan kemarin kan aku itu mau tidur guys. Nah, mau tidur kayak dia meledak gitu. Gak tahu siapa. Tapi aku nggak ngeliat siapa. Pas aku bukain pintu, pas aku bukain pintu itu aku nggak ngeliat apa-apa. Yang meledak itu aku nggak tahu. Ban mobil, bom. Kalau gas sih nggak mungkin. Kalau gas mah bisa kebakaran guys. Nah guys,